Ngiyalibingelela bathandekayo. Sihlangana njalo esifundweni sesithathu saleli ikota, lapho sikhumbuzana khona ngothumo lukaJehova lothumo lwethu. Okhuluma lani ngumfundisi uJim Lilo, inxusa engilawo bana baziveze. Salibonani isihlobo esithandekayo, sibonga uThixo ngosigcina kuze kufike nalesi sikhathi. Lokho siqhubeka sitatitsha okunye ngoKristu. Mina engikhulumayo u-Elder Amos Maforo. Salibonani bathandekayo, siyamukelana njalo esifundweni sakuleli viki. Sengathi inkosi ingaba lathi. Mina ngoMrs Siboneni Mhlanga. Salibonani balaleli lababukeli ngegama lenkosi yethu Jesu. Sithanda ukubonga emlimi osesinikile elinye ithuba njalo ukubana sizofunda sindawonye. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Singakangeni kusifundo sanamhlanje siza kuba lethuba lokubana sibe lomthandazo, kasikhothamiseni amakhanda sikhuleke. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, Sindiso ethandekayo, siyakubonga ngamathuba amahle osinika wona ukubana sikwazi ngcono. Sikhulekela ubukhona bukaMoya Engcwele ukubana sincedise nxa siza kufunda ilizwi lakho, ubususincedisa lapho kudinga senze izinqumo, senze ukuze sikhule ekukwazini. Ngelihle igama lenkosi yethu Jesu siyakhuleka, amen. Amen. Kusifundo salamhlanje bathandekayo, sikhangele lapho uJehova esibizele ubana siphatheke ngomsebenzi, siphatheke ngothumo. Ngizakucela ubana asifundele indinyana yokufundwa ngekhanda, imisebenzi ngu-1 esincane ngu-8. Verse 8. Kodwa lina lizakwamukela amandla nxa uMoya oNgcwele esefikile phezu kwenu, njalo lizakuba ngofakazi bami eJerusalema lakulo lonke eleJudiya laseSamariya lasemkhawulweni yomhlaba. Asike sixoxeni ngale indinyana yokufundwa ngekhanda, kodwa lina lizakwamukeliswa amandla. Umoya oyingcwele usehlele phezu kwenu. Siyiqathanisa lokubizelwa ukuphatheka emsebenzini kaNkulunkulu. Kuyini esingaphuma lakho kulezi ndaba? Okay. Ngithathekiswa yivesi le mfundisi Mpilo, ukuthi amazwi okuqala aphuma kuvesi athi lizakwamukeliswa amandla. Isihloko sethu sithe ubizo lukaNkulunkulu emsebenzini. Obizayo nguNkulunkulu, umsebenzi ngokaNkulunkulu, olamandla nguNkulunkulu. Nxa sibizwa asizihambeli, sihamba ngamandla kaNkulunkulu, sihambise leli vangeli kuqale eJerusalema kuye eJudiya leSamariya. Engunanzeleleyo lapha yikuthi ubizo lolu ngolwabantu bonke, kuthiwa lizakuba ngofakazi bami. Ayisilo hlekana elikhethekileyo, wonke umuntu osabele kumbe ophendukileyo wamamukela uJesu ukhangelelwe ukuthi ahambise lona lolu bizo. Okungikuthanda kakhulu yikuthi amandla njani akhona, awuzihambeli. So akutsho uJesu lapha yikuthi ungesabi. So kutsho ukuthi ngenye indlela uyagcizelela ephinda akukhuluma encwadini kaMateyu 28. Yes. Anti kulukhu vele nxa sikhangela ku account esiyiphiwa nguLukhu, yi continuation le, uthi lilinde, uthe sethe lihambe abesesithi lilinde eJerusalem lize lamukeliswa amandla. Ngithanda indaba ethi into enguMaforo ukuthi uthumo lolu lukaNkulunkulu. Then ngifuna ukuthi kodwa sifithizele umsebenzi kaMoya oyingcwele kumission emsebenzini, ukuthi uMoya oyingcwele nguye olamandla okuguqula inhliziyo zabantu. So yikho akutshoyo nxa esithi thina sifanele ukuzuza lawo mandla ukwenzela ukuthi number 1 asebenze ngathi thina, asipha amazwi azamelt inhliziyo zabantu, aphinda athinte lenhliziyo zabantu ukuthi zimbone uJesu. So umsebenzi kaMoya Engcwele ukutshengisa abantu iwundle lisusa isono. So nxa lawo mandla engekho akaMoya Oyingcwele, akungeke kusebenzeke, inhliziyo ezonyiswe yisono zingeke ziphenduke. So ngendlela akumelanga abantu besabe ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Yes. Ngoba okubizileyo uyakunika ukwanelisa amandla kakhulu. Bengifisa ukuthinta indaba eyinye mfundisi eyokuba ngumfakazi. Ukuthi umuntu nxa kuthiwa ngufakazi, kulolutho olubambekayo alubonileyo. uJesu nxa esithi lizaba ngofakazi uthi kibo selibonile ukuthi mina ngenzeni on your behalf, kuyini engilenza, selibonile amandla engilawo akhululayo emandleni kaSathane, futhi selibonile ukuthi isoni esizayo kangisilahle. So yikho akutshoyo ukuthi sihambe sifakaze khonokho. So yikho nxa bonke abantu sesibahambele sibathinta sibabizela kuJesu ongaliyo izoni eziphendukayo. Siyabonga. Kutsho kona mina nginanzelela ukuthi umsebenzi lo udinga ukuthi sisebenze ndawonye lomnikazi womsebenzi. Uyabanika ukuthi kabalinde lawo mandla ukubanika alawo mandla. Nginanzelela ukuthi nxa sisebenza lapha sisebenza ngomthetho esikuthatha kumnikazi womsebenzi. Singazenzela okwethu sizakwehluleka umsebenzi, kodwa singalandela ukhomanda asitshela khona asikwehluleka. Kambe umuntu kwesikhathi kulo engakususa lapho sidlalele khona kakuhle akuse emsebenzini wakhe uchiye inhlalanhle uyesebenza kwendawo. Singaba lezibonelo yini esizicabangayo ezabantu ababizwa behlezi kakuhle bachaya umsebenzi kaNkulunkulu benganakile ubona bangena emumweni onjani? Khona kaningi vele uNkulunkulu ubiza umuntu ambize lapho akhona amuse endimeni yakhe. Ungananzelela uNkulunkulu anti sesithe uqale eJerusalem kweJudea, eSamaria lasemkhawulweni wezwe, insimu yonke le ngekaJehova. So angakubiza akuthumele loba ngaphi akuthumela khona. Kaningi lapho othunyelwa khona akukuhle akumnandi. Ungakhangela amadoda anjengabo Abraham, ungakhangela ngedolobho ayekilo, kuthiwa lidolobho elalithuthukile kakhulu, into yonke ongayicabanga yayikhona, kodwa uyambiza ethi suka lapho elizweni lakhe ushiye abantu bakini uye lapho enza kukhomba khona. Kwakungasindawo enhle lapho ayisiya, wayengayazi lokuthi njani. Ukhangele labafundi bachiswa yonke into ababelayo mfundisi, even lama missionaries sibuya khona la uzabona babachiya lapho abakhona lemisebenzi yabo eyayilemali bayichiya bebuya lapha eAfrica, uDavid Livingstone, uRobert Moffat, ungabuya laba khona lapha uKaMichael Stutuvent kithi lapha abantu bachiya babuya, abanye bakhona bafa imikhuhlane ababengayelatshwa elizweni lakibo, befe bebulawa ngabo malaria, kodwa bezwile ubizo lukaJehova bachiya comfort yabo bebuya la. Siyabonga bathandekayo. Kambe kulula yini ukuchiya ilizwe lakini uzamane efinyela abanye abantu abakhathana lawe? Mina ngibone ngani mfundisi kudinga umoya kaJesu. Unumber 249 isihlabelelo samasabatha sikhuluma ngokuthi imve yodwa yalahleka. And uJesu eyazi indlela okwakumele ayihambe ukuze abuyise imvu. So kudinga ingqondo kaJesu eyokuzidela mina ngenzela umaforo. Ngoba nxa leyo ngqondo ingekho ngizakwala ngifuna ukuba ku-comfort zone, but ngingazwisisa ukuthi akungabi yimi kube yibo. Yikho kwenza uJesu wabuya lapho ukuthi yena ekhonzwe ezulwini wachiya bonke ubunkanyankanya wazohamba lapha waliwa. So ingqondo yona leyo yiyo kumele ukuthi ibe kithi njengama-missionaries. Ngiyacabanga ukuthi oDavid Livingstone, oStartenvet bebuya lapha babela leyo ngqondo ukuthi kuza thina singayithanda njani ethu impilo kulabanye bethu abafayo. So ngibone ngani kumele mfundisi ukuze kuvume ukuthi sikuphile kudinga ukuthi sizuze ingqondo yona leyane kaJesu eyokuthi singazifuneli thina kodwa sikhangelele abanye. Siyabonga. Nxa abantu basebangani sebephola sebekhohlwa ngesikhathi sabafundi, sibona uNkulunkulu esebenzisa iphi indlela ukubana laba bantu bengahlali kukho kade khuluma ngakho ku-comfort zone zabo. Okay. Kwasebenzani okwenza ukuthi basukume kwaba le persecution. Okay. Ukuhlukumezeka. Alright. Bazingelwa. uNkulunkulu wayethe hambani lize liye emkhawulweni wezwe, kodwa uJehova wabona abafuni ukuhamba. Kwaba lo so siyakuvuma ukuthi kwesinye isikhathi uJehova engasebenzisa kunjani ukuhlukuluzeka ukuze bachithachithe bendaweni eziningi, ivangeli lihambe. Bathandekayo, khonokho sakufunda kabanzi ngokuya kwesifundo. Sakufunda kabanzi ngokuya, akusifundele uGenesis 11 ivesi lokuqala, ngizakutshela ubana ume ngaphi. Genesis 11 ivesi ngelika-1 lapha. Umhlaba wonke wawulolimi lunye lokukhuluma okufananayo. Kwathi abantu belokhu bechuduleka empumalanga bafumana indawo evulekileyo eShinari, basebesakha khona. Basebetshelana bathi, kasitshayeni izitina sizitshise kakhulu. Basebesebenzisa izitina endaweni yamatshe lethara endaweni yodaka. Basebesithi, zwanini, kasizakheleni idolobho libe lomphotshongo ofika emazulwini ukuze sizenzele ibizo, singaze sasabalala umhlaba wonke. Kodwa uJehova wehla walibona idolobho kanye lomphongolo abantu ababewakha. uJehova wathi, nxa bengabantu banye bekhuluma limi lunye sebeqalisele ukwenza lokhu, pho kakukho okungabehlula. Zwanini, kasehleni siye phansi sisanganise ulimi lwabo bangabe besazwana. Kanjalo uJehova wabahlakaza emhlabeni wonke, bakhawula ukwakha idolobho. Kungakho labizwa ngokuthi yiBhabheli, ngokuba khonapho uJehova wasanganisa ulimi lomhlaba wonke. Kusukela lapho uJehova wabahlakazela emhlabeni wonke. Kusukela lapho uJehova wahlakazela ngaphi? Emhlabeni wonke. Ake into ezimbili la. Kanti vele inhloso kaNkulunkulu ngalaba bantu yayiyini? Yona inhloso yabo ngokwabo laba bantu yaba yini? Asike sixoxeni ngakho khonokho. Singasukela khona ngale emuva ubana uNkulunkulu wayevele elayeni ngemva kwazamcolo. Asike sikhangeleni inhloso kaNkulunkulu ngalaba bantu. Ngemva kwezamcolo uJehova wathembisa, wawufaka umchilo wamakhosikazi ukubana angiyikubhidliza futhi umhlaba ngamanzi. Kwase kuswelakala ukukholwa ilizwi likaJehova. Ukuthi utshilo ukuthi akayikukwenza, babuthana abantu. uJehova wayesebalayile ukubana hayi, sukani la ligcwaliseni umhlaba wonke. Bona basebebuthana lapha eBhabheli. Bakha lo mphotshongo, besakha. Kuthiwa okunye kwakhona abafuna ukwenza kwakungokuthi bakhe baphakamise ibizo labo ngokwakha. Kuthiwa kwaba lokumanyana okukhulu besakha lo mphotshongo, bewakha bephikisana loJehova lentando kaJehova. Yikho uJehova athela khona indimi ezitshiyeneyo. Ngokwenza khona lokho abantu bayagcwala bathi chithisaka umhlaba wonke jikelele. So kunye ngikufundayo lapha ukuthi umlimi ulendlela eziningi angazenza abantu babemanyene ekwenzeni into embi ukuthi baphikisane loJehova. Wabafinyelela ngoba kuthiwa babekwenza vele kwasokugcwaliseka bengafuni ukuya bahambise ivangeli. Lapha sithola lokhu mfundisi ngabantu abasebe comfortable, abasebehlaliseka ngesimo sona lesi ukuthi si right sinje, si right sihlala. uNkulunkulu kulwazi lwakhe ngiyazi kuwisdom yakhe wayekwazi ukuthi kuzabakhathaza futhi khona lokho. So wakhetha ukuthi abachithe ngendlela yona leyo. Okay, all right. NguGenesis 9 verse 1 etsho ukuthi uNkulunkulu wababusisa uNoah lamadodana akhe wathi kubo, Zalani lande ligcwalise ini umhlaba wonke. Ngilandela amagama akhe ukuthi inhloso kaNkulunkulu yokuqala yokuthi labantu bagcwale umhlaba wonke. Ngoba bagcwale umhlaba wonke nasefumana basuthiseke ngoba njani lapha bakhona. So siyabona sizibona uNkulunkulu uyasebenzisa indlela ezehlukeneyo bana agcwalise ini intando yakhe. Kanje busuthile ukuthi yona inhloso yabo yayikuyini? Yes, benguthintile okunye kwakhona. Yes. Okunye okuthintwa ngumaforo lapha mfundisi kuyatholakala lathi. Siyazithola sesiphakathi kwakho kuyinto kakhona. Right. Sesifuna ukuthi sihlale nje sikhonapho sibaningi hayi lama music groups ethu labachumayeli bethu lama elders ethu. And mina nanzelela ukuthi mina ke ngaba ngaphansi kwebandla lomunye umfundisi wayelizwisisa icebo likaNkulunkulu lokuthi abantu kabaphume bahambe ukuze uNkulunkulu aziwe indawo yonke. So indaba ye-church planting ubeyisebenza kakhulu. So nginanzelela and ngakunanzelela futhi khonapho ukuthi nxa sisahlukana sisiyalelale kuyasetshenzwa. I-mission kaNkulunkulu iyafezeka. Kula nxa sihlezi siyabe uzathola ukuthi vele abaphathekayo nje ezintweni zokuthi izinto zihambe balutshwana iningi liyabe selizihlale. So mbone ngani uNkulunkulu sibizela kumishini efananayo ukuthi kasihambeni. Ngiyazwisisa ukuthi yikho engxenye ngesikhathi sama-apostles kwakulama house churches. Small church siyabe sisazana vele wethu umganga yilowo. Another church koFilimon njalo njalo ukwenzela ukuthi umsebenzi uhambe. Yes. Yaza kuthinta yona iyona le indaba okwathinta ama-groups kumbe silobuhlobo obuthile kumbe singabantu abazalwa kumbe sikhuluma ulimi oluthile sizizwe senele konke ku-right kunjalo. So lapho esikukhuthazwayo ukuthi hayi insimu kaNkulunkulu nozi umhlaba wonke angithi phela ayisikho eZimbabwe kuphela. Hayi lumele lihanjiswe lamaChina amuzwe amakula amuzwe asindiswe lawo. Singabi lo mbono omfitshane, singabi comfortable sisodwa. So uNkulunkulu uyadisturba i-comfort zone yethu ukuze sike sisuke sihambise yini bakithi ivangeli. Kungaqalisela khona apha eduze kwesinye isikhathi njengoba ke wathinta umhlobo lapha ukuthi kwesinye isikhathi silibandla sisodwa siyabe sikholisa ama-programs abe ngilana ukuzijabulisa ukuzi-entertaina kuphela engela missionary spirit engela kuhanjiswa kwevangeli ukuthi abanye bakuzwe bamuzwe lo Jesu esimthandayo kangaka. So moya lo kwangani ungasehlela wokuthi sisuke ku-comfort zone sihambise ivangeli. Okay, mina nginanzelela ukuthi laba bantu babefuna ukuthi bazenzele ibizo ngokuthi bahlale ndawonye bephikisana lentando kaNkulunkulu. Balaleli lababukeli, umuntu ongasenza sibe lebizo nguNkulunkulu kuphela. Nginanzelela ukuthi uNkulunkulu kuthiwa icebo lakhe labo leli elalikhohlakele wahle walivimba. Bakwenza ngenyembezi. Ngifunda ukuthi kwesinye isikhathi uthumo lolu mfundisi singekela ukuzwisisa sizagcina sesihamba ngenyembezi. Powerful. Uzongikhumbuza umlobi othena izinto esingazenzanga ngesikhathi sokuthula zakuzenza ngesikhathi esibuhlungu sikhala izinyembezi kodwa kumele senze njani sisebenze bathandekayo. Usongikhumbuza njalo isifundo sesifundo esidlule kuzo uvike liphele kumbe iviki lapho abantu bephathekile ngokubhala bephathekile ngokuplana ngokuceba amacebo kodwa abantu befela ngaphi esonweni. Indaba ethi kasiphume sinjani sihambe. uJehova usibize ubana siphume sihambe. Kambe ungaba ngomunye olilunga labantu kumphakathi ohlaliseke kahle ukuba abantu bakini ongahlalisekile ukuthi abantu bakini bodwa ongazihluphi futhi ngabantu bakini ubana lawo basindiswe angazibona kuyazwisiseka. Ngaba ngumyana abantu vele nje wena kawazihluphi ngabantu bakini. Ukholisa ukholisa kakhulu kuba sebantwini bakini kulobana kubuye ngaphi. Ngicabanga ukuthi iyona leyo ungazwisisi even udaba lwengilosi ezintathu esike sakhuluma ngayo. Ngoba udaba lolwana luthi lona ingilosi yayiphapha ebantwini bonke endimini zonke. Emhlotsheni yonke, emazweni wonke. So indaba yokuthi ngokwakithi sisodwa nje kuphela yikuba lomkhumbulo omfitshane. Ingqondo kaJehova ingehlela ibe kithi sizwisise ukuthi imission vele sibizelweni, ivangeli liye nga. Asiyikuhlala sindawonye, asambeni ezizweni zonke sibatshele ngokuza kwa. Anti kuthiwa kuqalise nga eJerusalem. eJerusalem yebo, sokuqalisile, kodwa suka futhi etshela abanye ngendlela zonke kalihambe. Okuqakathekile ingqondo yakhona yokuthi ngifuna kuhambe endaweni zo singagodli. Siyabonga. Mina benanzelela mfundisi ukuthi ngokukhuluma siyabe sifisa ukuthi sikwenze khonokho, kodwa izenzo zethu bese ziphikisa khonokho esikufisayo. Nginanzelela ukuthi umoya kaMlimo siyawudinga ukuthi usivuselele, usinike ilihlo lokubona izinto ngendlela izulu elibona ngayo. Kwezinye izikhathi uyaqabuka sibili ube ngomunye ukuthi laphana bekumele nga uzisole ungasabona ngamathuba lapha ungasebenzela khona uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Uyazi ungikhumbuza Nwazi. Even indaba yokuthi ukwathinta amaqembu ethu okucula. Oh yes. Ngaphandle kokuthi sizihlabelele kulokhu ulimi esilusebenzisayo lwamake, uyakunanze kwesikhathi sibe le guest day, uthole lezethekela zikho. Siyabe sifuna ukuzikholisela. Nxa inxuswa mfundisi uyakwazi ukuba switchboard, sasifuna laba abathile yibo abasibusisayo. Asicabangeli izethekeli. Kukhangelwe thina ukuthi sibusiseke sisodwa. Bekunjani babukeli labalaleli kumaqembu esikiwe sike sisuke sehlabela lapho kufiwe khona, sehlabela ezibhedlela, kumbe sifike kuma terminus lapha sicule nje kuphela 1-2 hours sisuke sihambe. Abantu bamuzwe ukuthi ivangeli liyabe lihamba ngalokho esinjani esilakho. Not abaculi kuphela, lawo lesipho sakho kumbe ngese health kumbe ngesani ezempilakahle, asabeni uKristu. Even labachumayeli kwesinye isikhathi kuba mnandi kuba ngokunxusa sichumayezana sisodwa. Ake sitshele umhlaba obhubhayo ngalokho okwenzakalayo ngoJesu njani ozayo masinyane. Yes, yes. Akungifundele uGenesis 12 verse 1-3. Verse 1. uJehova wathi kuAbraham, suka elizweni lakini lasebantwini bakini lasendlini kayihlo uye elizweni engizakutshengisa lona. Ngizakwenza ube yisizwe esikhulu njalo ngizakubusisa. Ngizakwenza ibizo lakho libe likhulu njalo uzakuba yisibusiso. Ngizababusisa labo abakubusisayo njalo lo okuqalekisayo ngizamqalekisa. Ngakho bonke abantu bomhlaba bazabusiswa ngawe. Siyabonga. Nasilalela amazwi letha umbuzo othi bathandekayo, kungaziphi indlela uJehova owaxwayisa khona uAbraham embizela ukuphatheka kuthumo lwakhe kumission kumbe emsebenzini? Nxa embiza kule indlela kulesi sigaba, Genesis 12 verse 1 kusiya ku-3. Yes, uthi uzamenza abe isizwe esikhulu. Isizwe esikhulu. Yes, imission kaAbraham lapha mina ngiyizuza ngifundisa. Ila ku verse last part ka verse 3. Uthi kuwe imuli yonke, umhlaba wonke uzakubusiswa. Uzakubusiswa. Yeah. All right. So ubizo luka Abraham yi mission to the world, ukuthi abe yisibusiso kwabanye abantu, abe yisibusiso. So sizananzelela ukuthi esiza amavesi esiwanikayo lapha asinika ke ngoJesu, ukuza kukaJesu simbone phuma kulayini yakho Abraham, ukugcwaliseka kwalesi kwalolu thumo. Sibona uJesu esezile ukuthi aze ahle ngumhlaba ngempilo yakhe. So yikho esikuzwisisa ukuthi Abraham vele bizo bebizelwa khonokho ukuthi at the end of the day umhlaba wonke uzuzisa ubusiso sokusindiswa ngaye. Yes. Siyabonga. Kunamavesi ambalwa la ezafana siwathinte aveza ukubizwa kaAbraham lesithembiso uNkulunkulu kanjani asenzayo njalo kesechilo kamhlanga la. UGenesis 3 verse 15 kuyini esikufundayo khonapho? Verse 15. Yes. Njalo ngizafakaza ubutha phakathi kwakho lowesifazana laphakathi kwenzalo yakho lowesifazana. Uzafihliza ikhanda lakho njalo wena uzamnqanda isithende sakhe. Ngifuna ukuba ngithatha amagama kaMhlanga lapha ukuthi wabize ukuthi abe yisibusiso kuzo zonke ini izizwe. Sesiqathanisa lale ivesi uGenesis 3 verse 15. Andithi siyakwazi ubana kwakusokungene isono. Yes, umuntu wayengasazazi ubana kathesi uyaphila mpilo bani. Sifumanani amazwi avumelana lale inkulumo yokubizwa ka-Abraham ubana abe yisibusiso sabantu bonke. Kule ivesi kuni singakuxoxa. Ngizafuna futhi sixoxe ngoGenesis 17 verse 19. Esikutholayo kulamavesi mfundisi okubalulekileyo yikugcwaliseka kwalesi sethembiso. Anti uJehova uyatsho ukuthi inzalo yakho yeza kucobodisa ikhanda lani enyoka, adile lesono. Uyathembisa ukuthi umhlaba wonke anti usuwonile uza kusindiswa ngalindlela. Uthole kuGenesis 17 verse 19 esekuveza uAbraham wayengela ngane. Angithi vele siyabona lapha kusiba lesithembiso esiyogcwaliseka, kusiba lesivumelwano esisithi isivumelwano esingapheliyo. Esokuthi inzalo yakho, kunzalo yakho yikho siyakubona kuMateyu 1 ukuthi inzalo kaAbraham futhi khonapha kuline yona leya yikho kwaphuma ubani uMesiya. So mina ngikuthola ukuthi ilizwi lenkosi aliweli phansi njalo wayethembisile kwagcwaliseka, abantu basindiswa. kuAbraham kwabusiswa umhlaba yonke. Lathi sinje sibizwa njengamadodana lamadodakazi kaAbraham ngokukholwa ezizweni zonke sizindlalifa. Siyabonga. Akuhle ukhangele uNumbers amanani ngu24 verse ka17, lo Isaya ngo9 verse 6, lo Daniel 9 verse 24 kuya ku27. Sikhangela kathesi lokho kusandubana kushiyo ngumaforo maqondana lezithembiso zikaNkulunkulu. Amanani ngo24 ivesi ngelika 17. Ngiyambona kodwa hatshi khathesi. Ngiyambona kodwa kungesikho eduze. Inkanyezi izaphuma ivela kuJakobe. Intonga yobukhosi izaphakama ivela kuIsrayeli. Uzacobodisa amabunzi kaMowabu, izinkakhayi zamadodana wonke kaShethi. Right. So ngesinye isithembiso lesana. Kuyagcwaliseka ukuthi uMesiya uza njani? Uzakuza. Yes. Then Isaya 9 verse 6. Ngoba sizalelwe umntwana. Siphiwe indodana. Umbuso uzakuba phezu kwamahlombe akhe. Uzabizwa ngokuthi ngumeluleki omangalisayo. uNkulunkulu usomandla, ubaba waphakade, inkosana yokuthula. Kusiqinisa kanjani lokho ukuzwa lamavesi maqondana lezithembiso zikaNkulunkulu lakho konke ukuthi kuzakwenzakala? Siyabonga mfundisi, sizwisisa ukuthi nje uMaforeka wathinta ukuthi nxa ilizwi layizolo elalesi sithembiso esingapheliyo ligcwalisekile, kutsho ukuthi lokusasele kutsho ukuthi kuyagcwaliseka to the dot. Esingasayibalanga lapha uDaniel 9 yikho engiyithanda kakhulu. Uyakuya kathesi. Alright, ngokugcwaliseka kwesithembiso kusinika i-exact date. Sisinika kuhle isikhathi sokuthi lokhu kuyakwenzakala njani, uMesiya afike nini, lokhu akwenze nini, uJesu abhabhathizwe, abengene kuministry, afe nini. So khona lokho kuyasinika isiqiniselo sokuthi uNkulunkulu uthumo lwakhe luyaphumelela kumbe luphumelele ngoba sibona imbali yayo yokugcwaliseka. Wathi ahlayibale ohluyishaye ngamandla sibili. Verse 24. Yes. 70 ezikhombisa amaviki asequnyelwe abantu bakini ledolobho lenu elingcwele ukuqedisa ukona, ukukhawula isono, ukuhlawulela ububi, ukuletha ukulunga okungapheliyo, ukuphetha umbono lesiprofetho lokugcoba indawo engcwele ngcwele. Yazi njalo uzwisise lokhu kusukela ekukhutshweni kwesimemezelo sokuthi kuvuselelwe njalo kwakhiwe kutsha iJerusalem kuze kufike umbusi ongogcotshiweyo, kuzakuba lezikhombisa amaviki eziyisikhombisa lezikhombisae. Ezingamanani62 lizakwakhiwa libe lemigwaqo lomgelo, kodwa kuyizikhathi zohlupho. Ngemva kwezikhombisa lezo ezingamanani62, ogcotshiweyo uzaqunywa afe engelalutho. Abantu bombuso ozakuza bazalibhidliza idolobho lendlu yenkonzo. Ukuphela kuzakufika njengesikhukhula. Impi izaqhubeka kuze kube sekupheleni sekumenyezelwe izincithakalo. Uzaqinisa isivumelwano labanengi okwesikhombisa esisodwa. Phakathi kwesikhombisa uzaqinisa imhlatshelo lemnikelo. Kuzakuthi eceleni lethempeli uzabeka isinengiso esibanga incithakalo, kuze kuthi ukucina okumisiweyo kuchithelwe kuye. Siyabonga. Ngithemba wena uwakhomenta ngamafitshane ngale indawo. Usathanda wena wengeze? Hayi, nobe sithi isivezela ukuthi uNkulunkulu wenelisile futhi ukugcwalisa isithembiso asinika kuGenesis 3 laphayana. So sibona uJesu esefikile, ukuzalwa kwakhe, ukubhabhathizwa kwakhe, lokugcwalisa ukubhadalela abantu izono zabo. Umafuna ngahle agcwalise uMateyu 1:21. Sigcwaliseka kanjani lapha ke lesi sithembiso sikaNkulunkulu esathenjiswa kuGenesis 3:15? Beautiful. uGabriel uyabuya lapha axwayise ukuthi hayi, kuyozalwa indodana, liyomnikeza igama ukuthi nguJesu, ngoba uza kukhulula abantu bakibo ezonweni zabo. Lapha isithembiso sokukhululwa, imission esingayo ukuthi hayi, ivangeli kalihambe ebantwini bonke basindiswe. uJesu uzile ukubana sizosindiswa, sihlobo ezithandekayo. uJesu uthembekile, ukwenzile konke. Mina lawe siyanxuswa ukubana sihambise ivangeli, sibe yisibusiso njengo-Abraham ngaphi emhlabeni wonke jikelele. Right, lanxa nje usitshithi siyabizwa, ngiyokuthi inhle ngizibuzele umbuzo ukuthi kambe nxa wena ungabizwa namhlanje kuthe ngizakutshengisa lapho ozakuya khona. Phuma lemuli yakho liye lapho ezakutshengisa khona. Ngaba lula kangakanani ubana usuke uhambe? Khona kusalula. Enxa bemphupha hayi. Yikuthi ngendlela sesiconnected yindaba ye-comfort leyana. Ukuthi sesihlaliseke kakhulu. Asifuni ukuxexebuka emhlabeni lapho ukuthi sihambise yini iva, singabakwazi ukuthi asiboba la sizawuhambisa. Akungifundele uGenesis 12:6. Verse 6. uAbrahama wahamba walidabula ilizwe waze wafika endaweni yesihlahla esikhulu saseMoye eShekhemu. Ngaleso sikhathi amaKhenani ayephakathi kwelizwe. Nansi indawo. uAbraham usebiziwe. Abraham sefikile ngaphi? Ezweni laseKhenani esithembiso. Kuthiwa kwakhe uAbraham eKhenani wathola kulabantu abanjani? Kuyini okwamqinisayo ngalabo elanxa wethola abantu balolo hlobo? uAbraham kuthiwa wafika eKhenani, abaKhenanites babengabantu ababelo chuku, belolunya kakhulu, kuthiwa babe violent. Kodwa isithembiso kuAbraham sasithe ilizwe leli ngizakunika. So uAbraham okwayenza ukuthi ame lanxa amaKhenanites ayelo moya omubi enjani, lilizwi likaNkulunkulu. So kuyasichallenge khonapho mfundisi njengamakholwa ukuthi lapho esibizelwe khona uNkulunkulu akusoze kube bread and butter. Yehe, akusoze kube mnandi izikhathi zonke. Singabizwa sibili. Abraham uthe efika kwaba le challenge yabantu abalochuku. So kumele seyame elizwini likaNkulunkulu. Ngithe mfundi uPatriarchs and Prophets ubekhuluma ngokuthi uAbraham akuthembayo ukuthi as long elapho uNkulunkulu akhona konke kulungile, loba kubaba kunjani. Kungcono ngize ngicabanga uDavid wathi kungcono ukuba yidoorkeeper kulokuba ngale emcimbini konke kunjani. So ngicabanga ukuthi okumele kusi-challenge kakhulu kusenze sime la kuma challenges ukuthi ilizwi likaNkulunkulu lithembiseni. Siyabonga. Ukuthi izwi kaNkulunkulu linjani? Lithembisile. Kambe umsebenzi wothumo ulula na nxa sifunda ngalezi zinto ezehlela uAbraham? Umsebenzi ulawulula. Yeah. Njengoba uyabuza ukuthi yiziphi, uAbraham kuthiwa esekhonale sethintile ukuthi uthola abantu abalokhu nxa uthiwe hamba eKhenani. Yes. Elizweni lapho kugeleza khona ubisi lani bakithi lenyosi. Uzacabanga ukuthi yonke into ikahle. Kodwa wathi efika uthola kulezikliwi, kulezigebengu, uthole futhi sokulendlala. So akulula. Kwesinye isikhathi siyabizwa lapha sicabanga ukuthi ngama greener pastures. Yeah. Sibona hayi akuyi green, kuyi brown lapha vele kuchile. Kodwa umlimi singamethemba nje ubeke wathinta lo obizileyo. Uyenelisa kuthatha nje isizini ibe yinye kuphela ukuthi akulungisise. Akufunayo uJesu kithi yikuthi simethembe. Sibiziwe sisiya lapha emakhankeni. Esikufunayo akufunayo sihlobo esithandekayo ukuthi asethembeni lo njani osibizileyo uza kusigcina, uza kunqoba. Yikho ivesi esibalile sisungula ithi amandla wonke kanjani bakithi aphiwe mina. Wasesithi yena nxa seliwamukelisiwe lamandla khambani, asambeni silamandla siza kunqoba asikwethu. Uyazi maforum ngicabangisana kuthiwa uthe sokuchaywe yifemine. uAbraham laye wanyikinyeka kancane njengomuntu ukuthi laye amaphupha wayela kuthiwa wasesiyadinga i-temporary ndawo yokucatsha kancane e-Egypt. Khona ngale Egypt esefika lo Sarah nozi kuthiwa wasesithi uSarah ngudadewabo ngoba wayekwazi ukuthi ama-Egyptians azamthanda amhawukele. Khona lokho kuyasifundisa ukuthi singasuka ecebeni likaNkulunkulu sicina sesiyazifaka kwezinye indawo ezizakwenza sisuke ngamandla. Njengobona lapho esefaka umama lana engozini. Wayefaka uSarah engozini laye vele uku-integrity khonapho sifundani ngoNkulunkulu. Umama lana sefakwe engozini wazathathwa ahlala esigodlweni. Sifundani ngoNkulunkulu ngomusa wakhe. Kuthiwa inkosi yayifuna ukwenza ulutho kuSarai, but izulu lamprotect. Wasevuka ekuseni inkosi yathi hayi Abraham wenzeni uqambele namanga. So uNkulunkulu lanxa singani siyehluleka uyakwazi ukuthi siluthuli lama weaknesses ethu uyawazi. uNkulunkulu uyasibekezelela mfundisi. Yikubona even uAbraham ethumweni engahlaphume ngoba eseke kwehluleka lapha, kodwa simbone eqhubeka eyisibane abantu bemazi uNkulunkulu ngaye. Sizathola kwendawo kuthiwa wayesithi ngavela afake itende lakhe, afake i-altare yokuthandaza. So abantu ngoAbraham uNkulunkulu wezulu babamazi. Yes. So kwesinye isikhathi ama-imperfections esilawo njengabathunyiweyo ukuyevangelini awangasiyenqabeli ukuthi sesaba ukuthi njengoba ngisazi ukuthi nginje, njengoba ngisazi ukuthi nginje. uNkulunkulu uyathethelela, asibuyisaneni lo nkulunkulu siqhubekeni ngomsebenzi. Ngiyabonga ukuzwa amagama la aveza ukuthi uAbraham wayengumuntu laye wayengafika buthakathaka such that wafika esigabeni sokuthatha naye umkami lo angamvezi njengomkakhe khathi ngudadewethu. Kulomnye umlobi othena yenza lokho okuqondileyo phambi kukaNkulunkulu ngoba kuqonda ukwenza okuqondileyo usutshiya impumela kuNkulunkulu. Angisakwazi ngokuthi desire of ages of great controversy sendisa amabhuku, kodwa kulomlobi otshonjana yenza lokho okuqondileyo ngoba kuqonda ukwenza okuqondileyo usitshila impumela kuNkulunkulu. Le yindaba esithi thina ngesilungu ye-ethics. Esho ukuthi yena okwenza kwakho ayekwenza akusho ukuthi wayengamvikela, wayengavikela lempilo yakhe ngoba kayisiyovikela impilo yakhe, ngoJehova uvikela yini impilo zethu sonke. Akusifundile umsebenzi wabaPostoli ngu-8 verse ka-1 kusiya ku-4. Acts 1. Acts 8 verse 1 to 4. Verse 1. Lo Sawuli wayekhona ekuvumela ukubulawa kwakhe. Ngalelo langa kwaqalisa isiphithiphithi esibi sokuhlukuluza ibandla eJerusalem. Kwathi bonke ngaphandle kwabapostoli bahlakazeka kulo lonke iJudiya leSamariya. Abantu abakholwa uNkulunkulu bagcwala, bamngcwaba uStefani, bamlilela kabuhlungu. Kodwa uSawuli waqalisa ukulichitha ibandla. Wahamba engena izindlu ngezindlu, ephuthuma amadoda labafazi esiyabaphosela entolongweni. Labo ababehlakazekile balichumayela ilizwi loba kungaphi abaya khona. Nansi indaba esingena phakathi kwayo esivezelayo ukuthi antu uJesu wathana hlalani lapha ngaphi, sike saxoxa eJerusalema. Abahlala bahle bakha abanaba bakhohlwa. Sifundani ngoNkulunkulu sokumele aphelelise uthumo lwakhe? Wenzani? Uveza iphi indlela? Sifundani ngakho lathi thina kuyathi impilo lesi sikhathi? Sike sakuthinta sesikanisa kakhulu kabanzi kathesi. uJehova mkhulu zihlobo ezithandekayo, indlela zakhe kazizwisiseki. Kulendlela eziningi zokufeza umsebenzi wakhe. Kuthiwa kwathi sokunje uSathani wahloma wahlasela ibandla lakuqala. Abantu kuthiwa babahlasela bebazingela, bahlakazeka bagcwala indawo yonke. Kodwa iBhayibhili lithi lapho ababehamba khona babehamba befakaza. So lapho basebephikisana loJesu ayekuchile uthi hambisani. Yena la sike sayikhuluma indawo yama comfort zone yokuhlaliseka. Base behlalisekile bekhona la belihambisa kusephuke isinkwa kusiba mnandi kunjalo. Kodwa icebo likaJehova ukuthi liye emkhawulweni wezwe. So ivangeli lahamba, yikho uyathola sesithola abantu sebegcwele indawo yonke behambisana ivangeli. So indlela zakhe zijule kakhulu. Ngananzelele kwamanye amazwe uyawuthole kusiba lobunzima, economic hardships. Uthola ukuthi abantu besuka khona lapho abangani balokukholo okuqinileyo besiya kwamanye amazwe besiyadinga ukuthi baselele imuli zabo, bahamba belevangeli. Nxa uqotho uhamba unjalo uyephila uqotho khona ngalo uhambise ivangeli. Kwelakithi abantu bagcwele umhlaba wonke jikelele. Engikwaziyo yikuthi bahambise levangeli. So indlela zikaNkulunkulu kungabe uhlupho esilalo khona lapha kuyabe kuyindlela yakhe ukuthi ivangeli njani lihambe. So yikho zonke izinto zisebenzelani ekuhleni, asikuvumeni sihambise ivangeli. Thina sibizelweni ukuhambisa ivangeli kumumo yonke. So asikuthatheni ngaleyo ndlela. Ngikhumbuza even indlela uNkulunkulu asebenze ngayo kuma early Adventists eBeke Creek ngayo. Ukuthi ibandla nxa laselihlalisekile ikhanseli ibuye ukuthi hayi, isixwayiso sibuye ukuthi hayi asehlukaneni umsebenzi kaNkulunkulu awuhambe. Yes. Sithola ngabo 1902 iBeke Creek isitsha. Then from then on sibone ibandla liqalisa ukuthi livule umgango ube mkhulu wevangeli. Engikutholileyo lapha ukuthi ekuphileni balaleli lababukeli asiziphileli thina. Nginanzelela ukuthi okusenza singafuni ukusuka ukuthi ngithi sengibajayele bese ngijayele ukuthi ngingahlanganisa lapha kuyahlangana. Kodwa sithola ukuthi asocebo likaNkulunkulu ukuthi sibe lapho esifuna khona thina. Yikho lona umhlabele lethi lapho esho khona ngokuya ngifunde ukukwethemba. So lathi kasingesabi nxa ubizo lungabuya uNkulunkulu esithi kasihambise lapho esikhona, kasibeni ngofakazi bakaNkulunkulu uzasiphathisa njengalokho ethembisile. Amazwi kaKristu kumsebenzi 1 verse 8 agcwalise kanjani kumsebenzi 8 verse 4? Sesike sayithinta, sifundani ngalokho ngolwethu uthumo lwesikhathi sethu? Kambe ngeyindlela engizamana ngikutsho lapha ukuthi singaba lawo yini wona la kuthiwa ama-comfort zones ethu ayenza leli bandla lingakhuli kathesi esiphileni. uNkulunkulu asenzeleni ubana sisabalale yonke indawo. Mina nginanzelela ukuthi kwezinye izikhathi mfundisi ngiyakubona endaweni lapho sokulama-church amileyo ukuthi i-church le sayakha kasiphumi. Siyekhonzela ebhuqwini akuvumi. Sengiyabhejela ukuthi lanxa sengisukile indlu yami sikwenye indawo ngiyabe ngibonakala phambana labanye. So izinto ezinjalo kumele umlimi asisize lapho esho khona siye sifunde ukumethemba ukuthi engakususa. Ngena khonapho lapho suseduze khona. Ya, indawo yokuhlaliseka isikhathaza kakhulu, lokujwayela njengoba sekwathinta udadewethu lapho Nozi ukuthi siyajwayela ukuthi hayi lapha kumnandi lobuhlobo lalaba bantu, i-fellowship asambeni siyeqa, ngoba umoya esingamelanga. I-fellowship iqakathekile yebo, kodwa esikuthi ngesilungu i-core business yethu yi-mission. Khona lokhu kungasiphunyuki vele, simele sihambise ivanye lapho khona. Uzananzelela ukuthi kulimi lwangikhaya mfundisi, nxa ungahlali lapho ohlala okhonza khona, uzananzelela ukuthi imithandazo yaphakathi kweviki awungeni, kungaba lama-effort awunjani bakithi awu-attend. So usathane sesirobhile khonaphana, asisakhuli kokwakoma, asisaphatheki lezi zimfa zakhona apho awu-attend, ungakunanzelela. So icebo likaNkulunkulu asikhumbuleni kuthiwa siyini, singusawudo kwezwe. So ulisawudo liphi elingaphandle kwesitshebo? Asingeneni khona lapho sitshintshe isimo. uJehova nxa esesidudulile wathi siye kwenye indawo, asambeni sihambe laye la khona ngale. Bayamfuna ubani? uJesu. Emkhawulweni ungazibona ususeChina batshele ngoJesu, India batshele, loba nga uye Harare hamba loJesu. Khona lokho amandla siwanikeziwe, siza kunqoba. Ungafuni lapho kumnandi kuphela, hayi, lalapho kunzima khona sibiziwe ukuthi sihambele ivangeli singathuni. Powerful, kulamandla lokho. Akungifundele imisebenzi 1 verse ka-8. Enxa esayidinga mfundisi kulenye into ede ngifisa siyithinte, ukuthi nxa i-persecution yayisinjalo ngesikhathi se-early church, sithola futhi kulolunye uhlupho kade luhlupha aba-disciples ahamba loJesu, ukuthi bebecabanga ukuthi ivangeli ngelamaJuda. Yikho sibona uNkulunkulu evusa umpostoli Paul njengomsisebenzi kuma-Gentiles, kwabezizwe. And uNkulunkulu singafunda u-Acts 10 unika uPT vision. Yeah, ukuthi kuthiwa kwabuya i-sheet ilemhlobo yonke yezinyamazana sesithi othi asibalele uverse 9 lo verse 15. Okay. Lo 28 lo 29 usiqesa indaba le iqakathekile kakhulu. Verse 9. Yeah. Verse 9 ngqelo 10 ususiya phambili ususiya ku 15. Sekungaba phakathi laphakathi kwemini sebebanga edolobheni, uPetro wakhwela ephahleni ukuyakhuleka. Wezwa eselambile sefuna ulutho lokudla. Wathi ukudla kusalungiswa wehlelwa yisizephupho, wabona izulu livulekile kusehliselwa emhlabeni ulutho olunjengelembu elikhulukazi libanjwe ngamagumbi alo omane. Lalithelwe yonke imhlobo yezinyamazana ezilenyawo ezine kanye lezinanakazana zomhlaba lezinyoni zemoyeni. Ilizwi laselimtshela lathi, "Vuka Petro, bulala udle." uPetro waphendula wathi, "Atshi Nkosi, kangingaze ngidle lutho olungahlanzekanga lolungcolileyo." Laphinda ilizwi lakhuluma okwesibili kuye lathi, "Akungabi lalutho olubiza ngokuthi kaluhlanzekanga oseluhlanjululwe nguNkulunkulu." Okay, bemfuna ukuthi lapho uNkulunkulu wayesevezela futhi uPeter injongo yakhe ngomhlaba wonke, ukuthi ivangeli leli kalisimelanga libe seJerusalema kuphela, so kufanele lichaphake liye la kwabezizwe, abantu abakhuluma ulimi oluthize. Yes, kuphela, ngoba siyakhumbula ukuthi basebechumayela bekhona laphana, abasaya ngeJudea, eSamaria lemkhawulweni womhlaba. So uNkulunkulu uthi, "Petro, hambani kwabezizwe." Yikho lokho akutshoyo. Ngiyake ngizwa verse lesi yabe sisithi ikhuluma ngokudliwayo. Hayi, ikhuluma ngabantu abakade bengakafinyelelwa lilizwi. Yeah. So uJesu uthi, "Peter, hambani kwabezizwe liyechumayela ivangeli." So khona lokho kuyasincedisa mfundisi ukuthi sizwisise lathi ukuthi ivangeli ayisilo labangikhaya kuphela kumbe lenhlaleleni lawo. Maforo ke wathinta wherever lapho uyabukhona ivangeli kalilumathe uJesu aziwe. Osifundele ke uverse ka-8 o7 chapter 1. Verse 8. Kodwa lina lizakwamukela amandla nxa uMoya oNgcwele sefikile phezu kwenu, Njalo lizakuba ngofakazi bami eJerusalema lakulo lonke elaseJudiya laseSamaria lasemkhawulweni yomhlaba. Siyabonga. Kuyini uKristu asifundisa khona ngomsebenzi wokumfakazela silapha emhlabeni? Siyayiphindaphinda le ndaba ukuze ukuthi ize ithophele ezingqondweni zethu. Asike sixoxe ngale ndaba esixoxa ngayo manje. Esikutholayo lapha, uJesu ulokhu efithizela indaba yokuhanjiswa kwevangeli ukuthi lizakuba ngabafakazi bami. But khangela la, uthi liqala lina eJerusalema. Right. Into eqakathekileyo abantu abayekethisayo. Kwesinye isikhathi abantu bayakuthanda ukugijima besiyafakaza khatshana le, bengafakazanga ngoba vele sikubizilweyo ukuthi sibe ngabafakazi. Qala eJerusalema. Omakhelwane bakho bayamazi yini Jesu? Ungakafiki kubomakhelwane bakho. Emulini yakho. Emulini yakho. Emulini. So like besitsho kuqale lapho okhona. Qala ngaphi? eJerusalema. Yi-emphasis esilethelwayo lapha. So ungaqala lapho okhona endlini yakwenu, uzathola kubomakhelwane khona lapho abantu esakhelane labo. Abantu kabamemazi uJesu bayasazi bese sisuka akuhlalwa futhi sibe comfortable. Yipho into elethwa lapha. Bese sisuka sitshele abanye. Into eqakathekileyo ukuthi asibe ngabofakazi. Sitshelene abantu. Iningi lethu hayi sizithulele ukufakaza sihambisa ivangeli. Nxa singakwenzi lokho asisomaKristu. Yikho esikulethelwayo isifundo salona leli viki. Siyabonga. Sesikuthintile ukuthi uqala ngoba umfakazi uqala ngaphi eJerusalema. Yes. Right. Nansi insilela bathandekayo esizangena phakathi kwayo. Ubana njalo sekuthiwena indaba le iqala eJudiya, iqala eJerusalema, eJudiya laseSamaria lasemkhawulweni wonke omhlaba. Ngithathekiswe ngamagama lana athi yayiphethe ingubo emagumbini omane engubo. Kimi ingqondo zami zifike emagumbini omane omhlaba. Hayi kunjalo, kunjalo. Omhlaba. Into engiyifuna ubana ngiyilethe siyifithizele bathandeka ubana nxa kuthiwa hlaba ade khuluma ngakho ngaphambilini laphana, funa sike siyibuyele indaba. Sibone ngani isisiza njani ukuzwisisa ukwamukela abanye abantu abangakhulumi ulimi lwethu, labanye abantu abakhubazekile ngendlela ethize. Kuyini esingakwenza bona labo bantu sibafinyelele sebesebili? Nxa bekuyizwa ngaleyo ndlela, bonani ibandla belingaba kusiphi isigaba? Enguze ku-context le mfundisi indaba leyi bikhuluma ngoCornelius, and ungayifunda from verse 1. Yes. Kuthiwa wayeyi-centurion. Ngiyacabanga ukuthi kwesinye isikhathi yibo abantu engani engxenye singaba-neglect. Siyabananzelela yini abantu abaphezulu, abalezikhundla, aba-rich. Kwesinye isikhathi sicabanga ukuthi kabayidingi, kabalidingi ivangeli. Labo kwesinye isikhathi bacabanga ukuthi akabalidingi. Ngicabanga omunye wama-politicians ngemva efele ngonina uthi mfundisi siyalidinga bafundisi kakhulu. Wonke umuntu, yes, inotho, iposition kumbe istatus kasiwusuthisi umoya kumbe ukuswela komoya. Indaba yona leyo kumele siyizwisise, ngaze sibone bele malini, imali zinganani kulani okuza uhlupho lunye labo balohlupho lwesono njengaye wonke umuntu, ende badinga igazi likaJesu. So wonke umuntu ivangeli uyalidinga. Singakuzwisisa khona kumbe ugogekile kumbe kalamali, wonke umuntu le problem eyodwa. Sifanana khonapho mfundisi ukuthi wonke umuntu lohlupho lodwa ende solution iyodwa. Yikho kuzakwenza sihambe singakhethi bantu abanothileyo, abafundileyo, abanganothanga, abasweleyo, abanjani, ngoba sonke sigulwa umkhuhlane ofananayo. Nansi insilela bathandekayo, asikhaleni lapho esihlala khona, asibhaleni phansi. Sike sikhangele emaceleni, sibhaleni phansi amaqula abantu abalanswelo thize. Angikhulumi ngokuswela impahla, kodwa abantu abathize abangafinyelelwanga. Lesidinga indlela zokubafinyelela, singabafinyelela ngayiphi indlela labo bantu? Qala ukukhulekele khonokho ukuze uthole ithuba lokuhlanganyela kuthumo lukaNkulunkulu. Lokufinyelela abantu abanswelo thize, iwaphi amazwi akho okugcina ongaletha lakho okugcina ongaletha ususikhulekele. Mina nginanzelela ukuthi selokhu uNkulunkulu wabiza uAbraham lanamhlanje ngo-2023 lonke ebiza abantu abazakuthi basabele ulesithembiso lesibusiso esihamba ngokuthi sizakulalela, sengathi singakwamukela uNkulunkulu uzasisiza. Amen. Zihlobo ezithandekayo, sibizelwe uthumo, umsebenzi. Salokho sishilo ukuthi umnikazi womsebenzi nguye olamandla wonke, ungethuki. Loba ungaphi, ungadeleli futhi. Ngabantu abaphansi, ngabantu abaphezulu, asibatsheleni ngokuza kukaJesu osokumaca. Singakhethi imhlobo, loba ukhuluma limi luphi, ngwaliphi ilizwe. Ezulwini zihlobo ezithandekayo siza kumangala lokho uJehova asilungisele khona, labantu abazabe bekhona. USambulo 14 uthi indimi zonke, inhlobo yonke, labasemazweni wonke. So ivangeli kasilihambiseni ebantwini bonke. Kuqale lapho okhona, sisuke asiphathekeni. Akutshiyo ukuthi nasisasebenza sesiretire. Wonke umuntu umele asebenze. Komlimo akula retirement. Siyasebenza sesengena ethuneni. On your deathbed, mfundisi Mlilo, uyafakaza ngoJesu ozayo masinyane. Umlimo lomusa angana ngaba lathi asibusise, siguquka, sikwenza practical. Akunxusa omunye umuntu sisiya enkonzweni. Umlimo asenzele kahle. Asibeni lethuba lomthandazo. Amen. Baba wethu osezulwini, siyabonga ithuba osinikeze lona, usikhumbuza ngalokho esimele sikwenze. Sifundile ngoAbraham langothando ayilalo. Sicela Nkosi ungenele ezimpilweni zethu, samukele lolu bizo bese sisakaza sikhambise lona leli vangeli, sibe lomoya wokuthanda abantu, sibasakazele lona leli vangeli. Sizwile ngobizo lwakho, siyasabela, sisize, sichasisele ngcono sona lesifundo bese sisiphila. Ngumthandazo wethu wokukholwa egameni likaJesu Kristu esilibonga manje kuze kube naphakade. Amen. Amen.